6:00–6:03, nii et me võiksime pihta hakata ja osad inimesed liituvad. Nii kõigepealt. Meil on täna selline kokkulepe, et me salvestame seda üritust. Tarvitus on tulnud sellest, et eelmine kord osad inimesed kuulsid käinutelt, et oli väga huvitav olnud, et tahtsid salvestust näha. Ja meil ei olnud. Et sealt see tuli inspiratsioon, et miks mitte siis uuesti teha. Ja oleks me oleme kutsunud ka uus inimesi juurde vaatama, nii et see huvitav formaat, miks mitte sellist asja tegelikult teha lausa regulaarselt. Ja miks mitte ei võiks kõik koolid Eestuma peal rääkida teatud regulaarsusega kõigi lastevanematega korraga üle Zoomi või Teamsi. Nii et me salvestame. Esinejatega on see kokku lepitud, neile see sobib. Kõik, kes te tahate siin küsimustega sõna võtta, siis lihtsalt võtke seda arvesse, et see läheb ajalukku. Meil on, võiks olla selline kokkulepe, et hoidke palun oma mikrofoni kinni, kui te just ajasse kui räägi. Et siin Irina on ka jõulise staatuses, kus ta vist saab seda reguleerida. Et siis meil on tähelepanu esinejatel ja kõrvali sellist ei ole. Kui te tahate küsida, palun küsida, siis kasutage selleks chati. Kasutage chati. Ma näen, mis küsimused tulevad. Ma nüüd õigel hetkel hakkan suunama esinejatele. Ja kui meil on mingit sorti selline küsimus, mis nõuaks ka, või kui see otse küsimine annab väärtust kõvasti juurde, et siis aru saada, kus me oleme paindlikud. Ja me oleme ka kokku lõpid selle, et kui minul internet nüüd maha kukub, et siis on keegi kooli inimesest järgmine, kes selle ajal modereerib. Plaan on tegutseda siis umbes 1,5 tundi, et kui on põnev diskussioon ja uued teemad, siis aru saada, et ei ole formaalselt ajas kinni. Et vaatame, kuidas läheb. Vaadatavasti vahva õhtupoolik. Ja mis meil siis on kavas? Meil on kavas nõnda, et Liivika kooli direktor räägib, miks see kool ja mis kõik kuidas. Ja selle järel on Sten ja Maarja, kes on arhitektid, maja arhitektid. Tutvustavad maja ja näitavad 3D videot majast ja kõike muud. Maja interjöörist räägib sisearhitekt Liisa selle järel ja tööprotsessist ja ajateegust, et kuidas me siis liigume, räägib kooli asedirektor või direktori asedeitamisegi ja kuidas siis see tiitel päriselt on, Anti. Ja lõpuks siis annetustest ja kõigest muus sellega seostuvast räägib Oleg, kes on kooli juhatuses, aga kes spetsiaalselt palus kirja panna, et ta on ka koolis füüsikaõpetaja. Füüsikaõpetaja juhatuse liige Oleg räägib annetustest. Ja mina ma ta reegin. Nii et läks lahti. Liivika, ole hea. Liivika, lülita mikrofon ka palun sisse. No tõepoolest. Tere õhtust veel kord. Ja aitäh, et olete tulnud osa saama millestki, mis meile tegijatele on äärmiselt tähtis ja kallis ja ka tundlik teema. Nii siis uus koolimaja Kivimäel. Ja eks ole kool, pedagoogika, igasuguse pedagoogika aluseks on inimese käsitlus. Aru saam sellest, kes on inimene, kuhu ta liigub ja mida kujutab endas tema areng ja missugused on need tingimused, mis tema arengud toetavad. Ja võib-olla põhiline märksõna, mis siis meie inimese käsitlust iseloomustab, on terviklikkus. Ja sellepärast on ka see hoone ruumina siis selliseid paradokse tervikuks koondav. Tervikuna siis ka sellises vertikaalses dimensioonis ehk inimese elu kui konkreetse alguspunktiga, konkreetsete sündmustega, aga lõputa või igavene. Ja ütleme,
koolimaja Kivimäel, me peame ütlema, et tegelikult ei Kivimäe piirkond ega isegi mitte Tallinn ei vaja lihtsalt ühte uut, väga ilusat ja läbimõeldud koolimaja, vaid mulle tundub, et sellist ruumi, selliste printsiipide alusel töötava arengukeskkonna jaoks vajab tegelikult maailm. Ma ütlen seda täiesti nagu siiralt ja olen veendunud, et millegi sellise järele on väga suur vajadus. Sellepärast, et eriti praegusel ajal on meile inimkonnana, sellise ühe perekonnana kätte jäänud ainult mõned kaardid. See on lootuse kaart, palve kaart ja kannatlikkuse kaart. Ja just neid, ütleme, fenomene meie ka see uus ruum peaks hästi toetama. Nüüd ütleme paradoksid, et meie maja ühest küljest siis, nagu ma ütlesin, eks ole selline igavikuline perspektiiv ja teisalt, mis puudutab just neid õpitingimusi, on aluseks selline nüüdisaegne õpikäsitus. Aru saam sellest, kuidas kaasa ja lõpitakse tuleviku oskuste, tuleviku pädevuste jaoks. Siis teisest küljest, eks ole ju tegu on kooliga, mis on alguse saanud mitte millestki nullist, null eelarvega, ei olnud meil nii-öelda materiaalses mõttes midagi ja praegu ütleme tegelikult ei ole need võimalused ju selles mõttes nagu kasvanud. Ühest küljest on siis hästi askeetlik, hästi miinimumi taga see hoone ja teisalt on ta siis maksimumi võimaldav, mis väljendub eeskätt selles, et kooli juures on kirik, on püha koda. See siis ütleme nii-öelda kõnetab või toob nähtavale inimeseks olemise sakraalse dimensiooni. Ja kui ma ütlesin, et tegelikult ei ole vaja Tallinna uut koolimaja, siis näiteks ka meil ei ole vaja uut kirikut, sellepärast, et selle kooli asutajad, neil on kirik Nõmmel mõnesaja meetri kaugusel olemas. Nõmme siis õigeusu kirik. Aga on vaja sellesse keskkonda siis sellist ruumi, mis toetab inimeses sellist aspekti, ilma milleta ei oleks tema tervikuna toetatud. Nüüd ütleme, kuidas see maja on sündinud jällegi nii, et lähte ülesande aluseks oli kõikide koolipere liikmete sisend. Me ühel vabariigi aastapäeval, nüüd vist juba 3 aastat tagasi, küsitlesime kõiki õpilasi, toimusid sellised rühmatööd, kus iga õpilane sai tuua oma nägemuse, oma unistuse, õpetajad, lapsevanemad ja ütleme see niisugune kogukondlik energia, kus inimesed panustavad oma kõige helgemaid visioone, see kõik on koondunud siis tegelikult sellisesse lähte ülesandesse, mis pidi mahtuma ülimalt ebamugavasse detailplaneeringusse. Et sellest võivad meie arhitektid rääkida, kui keeruline see ülesanne oli. Ja kui meil oli aasta tagasi arhitektuuri konkurss, millele laekus 19 tööd, siis tegelikult juba esimesel ööl, nimelt enne ei saanud Anti magama jääda, kui ta oli kõik tööd vaadanud kella 3 öösel läbi, oli selge, et selle võidab kõige lojaalsem, mingis mõttes kõige alandlikum töö, mis on meie siis SCAD arhitektide projekt. Ja edasi sealt ka see koostööprotsess on tegelikult olnud väga selle maja nägu, ehk hästi koostööine, et ma juba ette ja igal sammul tänan meie arhitekte tohutu paindlikkuse ja leplikkuse ja kannatlikkuse eest. Et selles mõttes võib öelda, et
meid siis on nagu sellel teekonnal lisaks kõigile inimestele aidanud ka kõik meie kohad. Et see praegune Siili tänava maja on meil kolmas ja nad kõik on olnud samamoodi väga ebamugavad, kitsad kohad. Ja on midagi, eks ole meis ütleme, kujundanud. Et nüüd nagu need kolm, kaks vanalinna kohta ja üksi Mustamäel on kujundanud meid, siis selle kogemuse abil oleme meie kujundanud seda uut maja. Ja kui te seal, eks ole, näete kohe sellel esitusel, siis see mingis mõttes kirjeldab seda, kuidas meie, eks oleme, oleme saanud ruumikogemust ja mida me usume, et mis toob esile ka edaspidi. Siis selliseid no, tingimusi, mis mõjuvad kõige soodsamalt. Kas aeg on läbi, Aavo? Aega on alati veel. Oho. Aga seks sa pead ise tunnetama, et mis ja kuidas. Ja lõpuks alati saab ju liituda täiendavalt. Ka küsimustega, ja, et võib-olla siis ja, et pärast... Et kui võib-olla on kohe midagi. Ma arvan, et me võiks küsimustega nii teha, et kui küsimusi on, pange kohe chatti. Aga ma võtan enda õigus, et ma siis annan neid õigel hetkel siis küsimustena välja. Et see lihtsalt tagab, et me suudame ajas püsida ja kõike asju vaadata. Aga Liivika, suur tänu, et avasid õhtu, juhatasid õhtu sisse. Et tõepoolest nüüd... Enne kui Sten ja Maarja rääkima hakkavad, siis see protsess oli seesugune, et kool sõnastas ja seal oli väga palju inimesi, kes osadasid õpetajad, kooli teenistujad, lapsevanemad, spetsialistid väljaspoolt, sõnastas lähti ülesanne, mis püüdis nagu rõhutada ühte küllalt ebatavalist asja nimelt seda, et see, millest kooli tahetakse, on pigem nagu, et see ruum peaks olema nagu natuke nagu korrast ära, nagu kodune, et eklektiline. Et arhitektuuriga on ikka nii, et kui neid jooni tehakse alguses, siis seal ju asju ümber ei ole, eks, et see mõjub selliselt steriilselt. Ja siis, kes ei ole arhitektuuri igapäevaselt koos käimast, noh, neid sa alati aru, et kas tulebki selline külm maja või lõpuks täitub see sellise põneva sisuga. Ja siis oli võistlus, kus tuli väga palju töid, ootamatult palju töid. Ja natuke mässumeelselt me ei teinud seda arhitektide liidu kaudu. Mitte, et midagi selle vastu oleks, aga kui see protsess läks natuke pikemaks, kui meil vaja oleks läinud, kui meil vaja oleks olnud ja mõnevõrra kallimaks ka. Ja siis me olime natuke nagu hädas, et kuidas see ikkagi ei oleks nagu pieteeditundeline. Ja mul on küll ütlema hea meel, et sellised legendaarsed mehed nagu Ignar Tjuk ja Raine Karp olid valmis juriiga liituma ja tegutsema. Ja võistlus oli, noh, oli väljakutsuv. Ega oleks võinud ka teisiti minna, kui oleks võib-olla teistsugune päev olnud. Ja siis lõpuks selgus, et huvitav asi, et ma ei tea, teil, mis kõik, kes me oleme, elame majas, mille kõrval on hiljem hakkatud maja ehitama, on võib-olla natuke unistanud, et saaks ise seda maja planeerida, mis sinna kõrval ehitatakse. Et võt, Sten on, meie arhitektid on selles olukorras, kus nad tõesti planeerivadki enda naabermaja, et nad elavad seal samas Nõmmel ja kui nad hommikul majast välja tulevad, siis nad näevad seda maja, nii et see annab teatud kindlust, et nad põtlevad paljudele olulistele asjadele. Nii siis, nüüd on Sten ja Maarja, räägivad siis sellest majast. Ja võib-olla te natuke ka võtate tõesti paar sõna, ütlete selle protsessi kohta ka, et kas on samasugune nagu muidugi olnud või seekord kõik see igasuguste tegelaste ümberkeerlemine on sellel ju oma pitseri pannud. Heas mõttes ümberkeerlemine. Nii et palun, mikrofon teie käes. Nii, tere. Meil on siis oma vahel selline jaotus Maarjaga, et ma räägin alguses natukene ja näitan siis pilte jooniseid ja Maarja siis pärast
ta näitab ühte videot ja siis selle video kaudu nagu tutvustab seda, seda projekti. Ja kui rääkida siis nüüd protsessist, siis kas ta on nüüd olnud teissugune kui, kui muidu, siis me ei oska isegi öelda, sest me ei ole neid riiklikke suuri projekte projekteerinud kunagi. Et see on ka meie jaoks üleüldse koolimaja projekteerida. Me oleme küll natuke väiksemas mahus teinud koolimajasid juurde ehitust, aga, aga me ei ole jah, sellist suurt maja teinud. Ja meil on see kõik uus ja põnev ja noh, see, see me juhuslikult lihtsalt elame seal tõesti, me oleme nagu peaaegu piirid ja siis see võistlus. Ja me loomulikult panustasime sinna ilmselt oluliselt rohkem kui, kui kui võib-olla ma oleks panustanud mõnda teise asukohaga võistlusesse. Ja käisime koolis ja tutvusime kooli eluga, oluga, kooli inimestega, üritsime seda tunnetust saada ja siis seda võimalikult palju sinna projekti sisse panna. Ja mulle tundub, et see ikkagi kandis vilja, et me võib-olla siis tõesti tabasime seda kooli olemust võib-olla kõige paremini. Ja me üritasime seda teha hästi askeetlikult, hästi minimalistlikult ja samas anda kõik võimalused. Ja see maja ongi nagu lõuend, mis saab siis hakata täitma tegelikult selle kooli eluga, et see maja peab kooli täis minema siis aja jooksul. Et alguses on ta ikkagi selline üsna minimalistlik hoone. Ja ma siis alustaks selle esitlusega. Nii. Ma loodan, et on näha. See hoone on siis selle tehtud detailplaneering 20 aastat tagasi. Siia detailplaneeringuga nähti ette siis avaliku funktsiooniga hoone, mis siis soojituslikult oli mõeldud spordihoonena. Kui tänapäeval detailplaneeringuga see enam nii täpselt sellist hoone funktsiooni ette ei nähta, siis tookord veel see selliselt oli kirjutatud sinna. Ja siiski õnneks no, on see nii palju paindlik, et ta ei pea olema nagu konkreetselt just spordihoone, et ta võis ikkagi olla kooli. Siis projektis on meil see hoone nimetatud koolimaja spordihoone, sest siin saab ka sporti teha. Detailplaneeringus oli siis veel järgmine range piirang oli siis ehitusala, mis oli tõmmatud sinna vana spordiväljaku koha peale üks selline meie arvates suht meelevalt see kujuga trapetsi kujuline kast. Ja teine karm nõue oli see, et hoone tohib olla ühekordne. No see oli veel kohe selge, et ühekordsesse hoonesse see ruumiprogramm ära ei mahu selle maala peal ja nende ruutmeetritega, mis oli ette nähtud. Ja siis me hakkasime surfama ehitusseadustes ja määrustes ja ka enda nii-öelda kogemuse varasarve vaadates leidsime siis ikkagi võimaluse hoonele kavandada keldrikorus, et mis siis on, noh, nagu on keldrikorus ja kohati nagu ei ole ka, aga noh, kui ikkagi nüüd ikka joonlauaga täpselt mõõta, siis ta nagu ikkagi just on keldrikorus ja tänu sellele me saame öelda, et see hoone on ühekordne hoone osalise keldrikorusega. Ja selline nendes raamidesse me pidime siis selle kooliprogrammi nagu ära mahutama. Ja endiselt tundus meile, et noh, kõige olulisem osa selle kooli juures on siis see aatrium, see avatud aatrium koos selle kooli kirikuga, mis on selle kooli süda ja kõige tähtsam ruum selles hoones tegelikult. Ja see saigi meil siis nagu hoone südameks, kuhu ümber me siis kogu selle funksionaalsuse võitsime siduda. Ja tulemus sai siis selline, nagu te siin pildil näete. Et see on siis nüüd vaade Kivimäe tänava poolt idapoolse külje pealt hoonele lähenedes, kus on siis kirikutorn, kirikukuppel paistab ja kiriku kõrval on ka hoone pea sisse pääs. Ja sinna Kivimäe tänavalt juhatab hoone pea sisse pääsule lippuväljak, mis on siis nüüd siin pildi peal näha oma viimases versioonis.
kus on siis, me oleme pannud palju pinke, et lapsed saavad siin istuda. See on ka selline kohtumispaik, ootamispaik, puhkamise koht, kus me oleme siis paar puud säilitanud, puude ümber oleme pannud pingid ja selline uhke esinduslik välja, aga samas nagu ikkagi metsa sisene, ta ei ole nagu liiga lage. Paremat kätte on siis näha natukene väike parkla, mille me saime ka siis nii-öelda määruses nõutavas parklast natukene vähendatud mahus teha tingimusel, et siis ikkagi lapsevanemaid ei too lapsi autodega nii palju kooli. Pigem lapsed jalutavad koolini ja siin kooli ees on hädavajalik parkla õpetajatele ja teenindavale transportile. Niimoodi, et lähme siis järgmise pildiga siis asendiplaani juurde. Siin on siis näha kooli kinnistu ja siis see natuke rasvasem orantsioon on siis ehitusala, kuhu sisse siis pidi mahtuma 3200 ruutmeetri seitsmelupinnaga hoone, mis on ühekordne. Hoone sai siis meid selline sisehooviga, et tekiks selline tulte ja külma eest varjatud lõunapoolne sisehoov, kus on siis koolitsentris võimalik läbi viia igasugust õuest toimuvat õpitegevust ja välitunde ja võib-olla ka vabõhuaktuseid ja igasugused muid sündmused korraldada. See hooviala on viidud ka madalamale muust hoovialast, et siia tekib selline tribüünilaadne trepistik. Siseruumi lahenduses kopeerib seda maapinda ning langeb selles keskosas madalamale. Samuti aitab see keskmine madalamaks viidud osa anda meile valgust selles nii nimetatud keldrikoruse ruumidele. Siin on siis nüüd läha see lippu väljak, mis viib siis hoone pea sissepääsu juurde Kivime tänavalt. Siin on siis parkla 32 autole ja siin põhjapoolses tipus on siis eraldi sissepääs teenindavale transportile, kus siis prügikäitlus, täiendavad parkimiskoha, prügi ja teenindava transporti auto ümberpeeramiskoht ja siit läheb veel teesi ja söökla köögi usteni, kus saab siis toiduained kooliköögi toimetada ja muu ajalik transport. Hooviala on väga tihedalt kaetud puudega, metsaga. Puud on kõik üks haaval üle hinnatud dendroloogide poolt ja nende puude väärtusklassid on siin joonisel siis näha, kus juures siis esimese väärtusklassi puid ja väärtuslikumaid õnneks ei esinend. Teise väärtusklassi puud on sinisega märgitud. Need tuleb võimalikult palju säilitada. Kolmas väärtusklass on ka kuulub säilitamisele, kolmas väärtusklass on rohelise värviga. Ja edasi juba kollane värv on juba väheväärtuslik ja need puud on siis, neid võib pigem maha võtta. Ja arvestada siis seda puude asetus, suurust ja läbimõõtu, saigi siis siia leitud need kohad, kuhu paigutada need mänguväljakud, spordiväljakud, laste ja mänguväljak, jooksurada koos kaugushüppekastiga. Et need on siin joonises näha, nad ongi põhimõtteliselt tegelikult vaalitud selle järgi, et me võimalikult vähe võtaks puid maha. Ja kui mõtame maha, siis ainult neljanda või viienda väärtusklassi väheväärtuslike puid. Kõik need spordiplatsid ja alad on ühendatud oma vahel metsaradadega, mis on multiskattega, mis on siis kõige ligilähedasem kattend sellise loomulikule metsarajale, mis seal juba täna tegelikult looduses nagu nii eksisteerivad. Osaliselt me katsusime leida olemasolevate asukohti, et neid samadele kohtadele panna, mis on juba sisse käidud. Siiski kooli asetus kinnistul natukene muudab seda käimise loogikat ja 100%-liselt neid olemasolevaid radu kasutada ei saanud, aga osaliselt jäävad nad kehtima. Ja siin piltide peal on näha ka, et siin on see prügikäitlemise ala, et me paneme siin maalused mahutid, et see oleks nägus ja kena.
siis siia lõunapoolsesse sisehoovi serva on mõeldud lastele rajada hiljem ürti ja juhuvilja aiad õppetegevuseks. Siin on veel üks segafunktsiooniga väljak, mida me nimetame täna kehalise kasvatuse ja võimlemise platsiks. See, ma arvan, et leiabki oma täpse funksionaalsuse hiljem töökäigus, et sellel väga täpsed funksiooni täna ei ole. Siin lõunapoolses servas on siis jooksurada 60 meetrine pikkune ja lõpus on siis kaugushüppekast. Ja siin idapool on siis selline palliväljak, looduslik murukattega palliväljak. Ta kahjuks ei ole nüüd küll ühegi ametliku jalgpalliplatsi mõõtudega. Ta on nii suur, kui siia oli võimalik panna. Aga noh, ma arvan, et siin ikkagi lapsed saavad teatud mänge mängida. Siis on õigete mõõtmetega poolik korvpalliväljak poole platsi suurune. Siin on siis veel üks väike mänguala, kus on ka siis välijõusaal, pingsilauad, selline väike spordiväljak. Ja siin maja seina ääres on siis laste ja lastele mõeldud mänguväljak, mis on aiaga piiratud, kus keskel on üks väga tore teise väärtusklassi männi puu, mis säilitakse. Ja siin on siis laste ja lastele ja ilumäed ja mõned atraktsioonid karusselga liivakasti. Ja siin on siis ka näha nüüd sissepääsud koolihoonesse, et peamine sissepääs tuleb siis siit lipuväljaku kaudu. Siin on siis pea sissepääs. Ja siit kõrvalt on nüüd võimalik liikuda ka küljepealsesse teise sissepääsu, mis viib siis otse lasteaia juurde ja ka sellesse teise tiiba, kus on põhiliselt algkooli väiksemad lapsed on nende klassid nagu siin pool. Et see kogu see tiiba on nagu väiksematele lastele. Ja lisaks on siis siin tagapool veel mõned pääsud, aga need on, noh, me arvame, et ei ole nagu nii palju igapäevaseks kasutamiseks, kui rohkem sellised hädaväljapääsud ja võib-olla liigutakse siit otse sellesse spordiruumide kompleksi. Ja asendilaani pealt rohkem ei oskagi midagi lisada. Ja me vaatame edasi siis hoonete ennast. See on siis esimese korruse plaan, põhikorruse plaan. Ja see rohelisega piiratud ruud selle sees ole hoone osa, ehk siis selle ruumi all asub keldrikorus. Ja siit kastist välja jääv osa on ühekordne maapealne korus, siin all keldrit ei ole. Ja see koolilogistika on siis selline, et siin on siis pea sissepääs. Siin on pea sissepääsu taga on suhteliselt suur tambur, kuhu lapsed saavad jätta oma jalanõu. Ja siin tamburi kõrval on siis büroruumid, koolile vajalikud, sekretariaati, raamatupidamine ja terapeut ja sellised vajalikud üksikud kabinetid. Kuna see ruum ka kõrguste vaja, siis siin selle ruumi peal, siit läheb väike trepp üles, on ka selline puhke ja vaikusala, kus saab lihtsalt vaikuses puhata. Ja siin siit väljudes siis jõuabki aatriumisse, mis on suur, avar, tal on suured klaaspinnad, see läbipaistel, ta seondub loodusega, nende puudega ja nagu seob selle miljööse metsaalaga. Ja otse aatriumiga ühendus on siis kodukirik, kus on siis voldik seinad, mida saab siis avada või sulgeda vastavalt vajadusele. Ja selle joonise peal ei ole küll näha, aga siia aatriumis avaneb ka nende klassiruumide all keldri korusel asuv spordisaal, mis moodi samamoodi on siin hästi on lükkanud uksed, mida saab avada ja saab spordisaali ühendada ka aatriumiga üheks terviklikuks ruumiks. Ja siin on veel ka tribüünid, mis saab välja tõmmata, nii et see nagu täiesti üks voolab ruum. Nüüd kui siit aatriumist langeta trepide võrra 1,70 m võrra madalamale, siis me jõuame sisehooviga samasse tasapinda, mis on siis muust hoovist madalamaks lastud ja siit kaudu läheb. Siia alla pääseb siis keldrikorusele. Aga siit trepist tulles üles jõuame siia esimese koruse kõrgemale tasapinnale, kus on siis klassiruumid. Siin on ka selline raamatukoguala, mis on selline ka nagu aatriumi osa. Siin on nagu
ta on nagu ka õhuline, ta on selle läbikäiva ruum, et ta ei ole kindlasti vaikne koht, et ta pigem on see koht, kus raamatud käia võtmas ja valimas ja pärast minnakse seda võib-olla kuhugi siia ülesse vaikusalale või kuhugi mujale lugema. Ja siin on veel samuti üks tasapind tõuseb veel kõrgemale. Siin all on siis spordisaal, siis siin peal on veel omakorda klassid, mis on kõrgema tasapinna. Ja siin on ka lift, kuna kool vastab ka siis liikumispuuetega inimeste kõikidele nõuetele, et liikumispuudega lapsed saavad siin poolis ka ise liikuda. Siis selle koha peal lihtsalt see on ainukene koht, mis võimaldab kõiki kooli erinevaid tasapindasid ühendada. Et siis selles punktis saab kõikidesse tasapindadesse. Liftid on meist viis peatust on liftid, et tegelikult on viis erinevat tasapinda ühekordses majas. Ja siin on siis kaks trepikoda, mis samuti ühendavad kõiki neid koruseid. Ja need on siis põhjust evakuatsiooni trepikoad, mis on vajalikud juba evakuatsiooni nõuete täitmiseks. Ja kindlasti on ka, hakatakse neid ka kasutama, et siit kaudu otse minna madalamatele ja kõrgematele korustele. Nii. Ja siin on nüüd siis see keldrikorus näha, kuhu siis pääseb aatriumist siit laskudes madalamale hoovi tasapinda. Ja siin esimene asi on siis kätepesula, tänapäeval väga oluline element, väike kohviku galeriiala ja siis on siin söökla, söögilauad, siin on köök. Siit siis antakse söök välja, mustad nõud siia sisse, siin veeb siis kõik see söökla elu. Sööklaga on ka ühendatud kohe käsitöö ja õppeköögiklass. Ja siit poolt me lähme siis nagu kus on huviringiruum, ehk me nimetame seda omavahel bändiruumiks, mis on siis helikindlate sentega, kus saab muusikat teha. Siin on tantsuruum, riietusruumid ja spordisaal. Ja siit on siis ka näha need tribüünid, mis on väljatõmmatavad tribüünid, mis saab väljatõmmata, kui mööda need tribüüne nüüd üles ronida, siis jõuab selle aatriumi tasapinda. Eks siis need ruumid saavad olla omavahel, kui siit paneelseinad lahti klappida, saavad olla omavahel ühendatud. Ja siin kõrval on meil väike jõusaal, ladu. Ja siin on ka uksed vahel, eks spordikompleks ongi nagu täiesti eraldi kasutatav. Et seda võib ka koolivälisel ajal keegi kasutada või rentida või mis iganes temaga teha. Ja nüüd, kui siit sööklast allapoole läbi liikuda, loodusteaduste klass, tööõpetuse klass, huviringi ala, siin on siis keraamika, ahi ja kõik need sellised käsitöö, sellise suunitlusega, tegevussuunitlusega klassid on nagu koondatud siia. Siin on natuke võib-olla rohkem müra ja melu kui üleval asuvates koduklassides. Siin on ka kaks väike skeemi, kus on siis natuke näha, kuidas see kõrguste suhe on. Et siin on nagu loodusõpetusklassis on näha, et me seisame nagu selle hoovialaga samas tasapinnas. Ja kui me seisame siin puutööklassis, siis siin on tagan süvend, kus kaudu tuleb ka valgusruumi sisse. Et siiski visuaalselt siin klassis olles me tegelikult ikkagi oleme, me näeme aknast välja ja me näeme metsa, et me tegelikult nagu ei ole nagu päris keldris. Aga keldris oleme selles mõttes, et kui võtta nagu see maapinna nivoo, mõtteline nivoo, siis see jääb siia umbes selle ruumi keskele. Ehk sellest ruumist rohkem kui pool jääb maal, siis ta on ametlikult keldrikorus. Et me oleme visuaalselt üritanud selle keldrikoruse selliselt lahendada, et ta nagu võimalikult vähe mõjuks keldrikorusena, kui seal viibida. Seal viibijatele. Siin on üks selline lõike joonis kolmemõõtmelisest mudelist, kus võib-olla on nagu näha seda kooli sellist olemust. Siin on näha aatrium, kuidas see osab kõrgemane, kõige kõrgem punkt on loomulikult kiriku koha peal. See katus ei ole mitte kuskilt otsast horisontaalne, et see katus kogu aeg tõuseb või langeb kuhugi poole. Siin on meil nüüd selline uhke kuppel, Ake Sofia ette eeskujul projekteeritud samade proportsioonid ja raadiustega. Siin on kirikutorn, mis on hetkel siin mudelis nagu pooleks lõigatud. Siia tuleb ka kell siia torni sisse.
ja siin on siis näha kiriku ruum lõike. Hoone muidu ise on nagu kivi konstruktsioonis valdavalt, aga kogu aatriumus ja kogu kiriku osa on puit konstruktsioonis. Siin joonisel on ka näha liimpuitalad, mille peal siis kogu see katus kannab. Ja selliselt me oleme saavutanud olukorra, et aatriumis on suhteliselt vähe post, et säilitada võimalikult suur avarus selles aatriumi ruumis. Siin on siis nüüd lõige selle spordikompleksi koha pealt, kui ta siis nagu näha need erinevad tasapinnad, et saada nagu aru, et ta just kui on ühekordne maja, aga siiski on siin treppe ja liftil on ikkagi viis erinevat tasapinda, kus ta saab peatuda. Et see sellepärast nagu tekib, et see on see keldrikorus, see on esimene korus, aga spordikompleks langeb siit madalamale ja samas see tõuseb veel, see esimene korus tõuseb kõrgemale, sest osaklasid on spordikompleksi peal. Lisaks on siin vahepeal üks vahekorido, et kui nüüd lifti kõikidel nende tasapindadel peatub, siis me saamegi viis peatust. Siin mudelis on ka näha nüüd hoone tehnosüsteemid, mis on kõik juba ka päris kaugele välja projekteeritud. Ventilatsiooni ja küttetorud on meil paigas. Küll on veel detailid tahavad sättimist, aga siiski suur töö on juba tehtud. Ja siin on siis mõned välivaated, et kui rääkida hoone fassaadi materjalidest lühidalt, siis meil on põhiliselt kahte sorti materjali on sementjutlaat, see tumehallplaat on siis sementjutlaat, mis on täiesti ilmastikukindel ja hooldusvaba. Et materjal on valitud sellepärast, et tegelikult selline metsasees olemine on hoone fassaadile päris nõuab suurt vastupidavust, kõik need õied olmud ja seda prahti on seal metsas päris palju, mis tahab seda hoone fassaadi ära määrida. Et selline materjal on täiesti kindel. Ja siis need sisepinnad on kaetud, mis visevad natuke varikatuste alla, on kaetud siis naturaalse laudisega. Ja kirikutorn on betoonist, mis siis lasuur värviga värvitakse sellist pronksikarva tooni. Ta siin on natuke praegu meil olet värvi siin esitluses. Siit on aga kuppel, mis on kaetud vaskplekis singitega. Ristid on lõigatud vaskplekist. No, vasklehest välja lõigatud. Siin on näha nüüd siis sisehooviala, mis on tiimistletud puitlaudisega. Ja kuna siin ka õpilased hästi palju viibivad ja oma aega veedavad, siis me ka tahtsime, et see osa oleks nagu sellise soojema viimistusmaterjaliga vormistatud. Ja siin on natuke see sama sisehoov näha siis teise nurga, siin on näha selline tribüün trepp, kus saab siis võib-olla teha lõpupilte ja võib-olla ka mingid konserte korraldada või niisama mingisuguseid etendusid. Siin on see madalamaks lastud ala, kus saab siis viia läbi õppetööd. Teatud põhjustel peab ta täna olema muruga kaetud, sest sellised naljakad määrused olid. Et me ei tohi seda ala katta mingi kõva katendiga, aga võib-olla saab seda tulevikus natukene muuta, et võib-olla meil õnnestub see tulevikus katta ikkagi mõne kivisillutise või laudisega, et siis tekib siia selline konkreetsem pind, et siin on parem läbi viia mingit õppetööd, välitunde ja muid sellise asju. Siin on veel hoovi poolt üks suurem vaade. Ja sellega ongi minu esitlus praegu lõppend. Ma tänan. Annan teatepulga üle Maarjal. Nii, tervist. Et Sten siis rääkis küll kõik väga põhjalikult ära, aga ma näitaksin siis videot sellest maja siis nii-öelda mudelist, milles meie siis arhitektidena iga päev töötame, mille me teeme igal hommikul lahti ja paneme igal õhtul kinni. Et
Nii. Et see siis on nüüd meie pea sissepääsu ala ja lipuväljak, millest Sten ka põhjalikult rääkis. Et meie siis arhitektuuri seisu põhi nii-öelda siis lähtepunkt on olnud see kirik ja tuua ta siis pea fassaadi, mitte peita teda kuidagi kuhugi hoone sisse. Ja kiriku kõrvalt ongi siis hoone pea sissepääs ja jalatsite vahetamise ala kohe, et samamoodi nagu täna Siili koolimajas, kõigepealt siis vahetus jalanud jalga ja siis on juba edasi puhas koolimaja. Ja siin on siis koolisüda aatrium, mis nagu Sten rääkis, on meil limbuid konstruktsioonis, et kui muidu on tegemist siiski betoonmajaga, siis see võimas aatrium annab ikkagi oma puitkonstruktsiooniga sellele noh, just kui sellise puitmaja ilme, mis on väga tore ja kindlasti mõjub nagu väga, väga positiivselt inimmõõtmeliselt. Et siin nüüd siis on näha see nii-öelda keldrikorrus, mida me ühtlasi nimetame nullkorruseks, sest keldar tõesti tundub kuidagi võib-olla liiga maa-alusena, et me oleme tõesti üritanud teda igatepidi valgusele avada. Et siin on siis need söögisaalid, neid on kokku kolm, nad on eraldatud selliste kergseintega, mida võib hiljem ka võib-olla muuta ja nad siis toitlustavad korraga ära kolm lendu, ehk siis nagu kuus klassi täit lapsi. Ja siin on siis stemmala, keraamika, puutöö, loodusteadused ja kunstiklass. Ja samuti siis on siin see koridori ala selline natukene nagu vabam, et siin on valamud ja on sellist ala, kus teha ka sellist võib-olla gruppitööd tundide ajal, tundide raames või vahetunni ajal siis kasutada. Vasakule jääb siis köök ja siit uste tagant on siis näha see spordikompleksi osa, kus läheb alla siis ka pallisaal. Ja aatriumi tasapinnalt siis, millest kas Sten kõigest juba enne rääkis, tõuseme me järgmisele tasapinnale raamatu kogualale. See on siis selline avatud raamatukogu, jah, et mis ei ole sugugi kuhugi sulgunud, vaid ongi selline nagu igaüks käib sealt päevas korduvalt läbi. Ja siin on siis võib-olla selline põhiline isegi jah, kõige pikem siis õppe, tiib või koridor. Et siin me oleme ka üritanud, et see koridor ei oleks niivõrd koridor, kuivõrd kasutatav ala ja siin on siis üks klass on siirde seintega avatud, et saada siis tunni ajal avada, et suuremaks teha või vahetunni ajal vastupidi, et klassi kasutada vabal ajal. Ja siin siis on koduklassid, ühte nüüd see video näitab sisse, siit on näha, kuidas me siis seda kivime männimetsa igast ruumist näeme ja vaatame. Et see kindlasti on üks selle kooli kõige erilisemaid asju, ikkagi see looduslik keskkond ka. Et nagu siin enne mainis nii Liivika kui Aavo, et noh, tegemist on hetkel jah, see mudel näitab nagu sellist arhitekti lõuendit, et arhitekt teatud mõttes loobki nagu lõuendit, et osalt sisearhitektile, aga osalt ju ka kliendile ja Püha Johannese kooli puhul on tegemist täiesti erakordse kliendiga, et siin nüüd nendele seintele siis on tegelikult kavandatud ka freskod, mis siis aja jooksul siin saavad tekkida isa Nikita poolt ja tema meeskonna. Et neid loomulikult see meie tänane mudel kuidagi kujutada ei saa, et see on selline ja täpselt samamoodi siis kirikuseinad saavad olema kaetud freskodega, et see kirik on siin meie mudelis selline pigem siis selline nagu skemaatiline lihtsalt ikonostaaž, et kirik toob siia oma elu ja oma väärtused.
Ja siin siis on näha see pisikeste laste tiib laste ja väikeste klassidega, et see koridor tuleb kindlasti kõige nii-öelda lõburohkem, et seal on Liisal ette nähtud ka mingeid selliseid rekreatiivseid atraktsioone ja välja tulles siis ongi näha see laste aiaga piiratud ala siis, et ikkagi lapsed päris seal vabalt jooksma ei pääse ja spordiväljakud siis jalgpall ja seda nii-öelda tänavakorvpall või poolik korvpalliväljak. Ja need sellised välialad siis nagu Sten ka rääkis, et on siis vastavalt ikkagi puudele ja väärtuslikele puudele leitud asukohad, mis ikkagi saaks seda kõike looduslikku keskkonda säilitada. Et noh, see on olnud oluline nii meile kui ka koolile endale kui ka Tallinna linnale. Et ja selline see väliala siis on ja siis see allalaskuv sisehoov, kus siis saavad toimuda nii õues söömine kui õue tunnid, et nagu Sten ka mainis, et see muru siin on jah, tänu 20 aasta tagusele detailplaneeringu ajal kehtinud määrusele ei tohi varikatuse alla olla just kui rajatisi, aga hoone ehitusloa nii-öelda saabudes ja ehituse alustades ehitust, siis tegelikult saab selle detailplaneeringu nagu just kui kehtetuks tunnistada ja ühtlasi siis ka saame nagu tänaste seaduste järgi võib-olla seda natukene mudida ja muuta. Aga video siin kohal saigi läbi. Ja võib-olla siis olekski õige hetk anda sõna meie sisearhitekt Liisa Põimele, kes siis võib-olla natukene avab seda lõuendliku valget ruumi omalt poolt. Ja. Ma enne võib-olla suunan ühe küsimuse, mis on tulnud. Et on, küsimus on see, et kas on võimalik nendele treppidele külge pookida, ongi selline fraas, kaldtee, mis ka eks on siis liikumispuudega lastele tarvilik, inimestele tarvilik, aga et kus siis sõber saaks ratastooli lükata. Selline küsimus on tulnud. Selles mõttes ei saa, on kahjuks vastu selles mõttes, et tegelikult see ratastooli kalte kraad on lihtsalt niivõrd väike, et selle tee pikkus, seda sai siin algfaasis ka proovitud, et selle tee pikkus on nii meeletu, et teda peab siis kuidagi kurviga siis tegema sinna kuhugi ja koostöös siis nagu telli, aga me leidimegi väga hea asukoha sellele liftile, mis tõesti ühendab seal aatriumi küljes kõik need tasapinnad, et siis nagu see kalte tegelikult vajadus kaduski ära. Aga ka lihtsalt täpsustan, kas küsimus oli võib-olla selle välise trepistiku kohta? Vabandust, ma sain aru, et sisemise. Tiit küsis ja aatriumisse suurte treppide kohta. Aga absoluutselt, et küsige julgesti selliseid küsimusi, sageli on arutatud ja läbitöötatud teema, aga... Ma võin veel täiendada, et see nõue sellele inva kaldteele on 1/10 normi määruse järgi, et 1/10 see tähendab seda, et kui näiteks teha 1,50 meetri tõusuga kaldtee, siis selle pikkus on 15 meetrit. Ja no see on väga suur pikkus, et kui meil oleks ainult kuskil üks kõrguste vahe, siis veel mahutaks selle ära, aga kuna siin hoones on neid tasapindu hästi palju, siis seda kaldteedega lahendada sisuliselt ei ole võimalik, kui siis see koosneks kandidest kaldteedest põhimõtteliselt. Just, suur tänu. Nii. Vabandust, minul oleks ka üks küsimus just seoses selle arhitektuuri poolega, et kas klassiruumidel on võimalus ka akent avada, et värske õhuga tuulutada klassiruume? Ja. Esiteks on koolis väga korralik ventilatsioonisüsteem, mis vahetab kogu aeg koolis õhku. Talve ajal on see eelistatud versioon, sest see ka soojendab selle väljast võetud külma õhu eelnevalt ülesse.
toast võetud sooja õhu arvelt, ehk siis on soojustagastusega süsteem ja toob siis värske õhu, eelsoojendatud värske õhu klassiruumidesse. Aga lisaks on kõikides klassiruumides avanevad aknad, mida saab avada. Et mitte ühtegi ruumi siin koolis ei ole ilma avaneva aknata. Ja nüüd veel lisaks on ka hoonel katuseluugid, millel on kaks eesmärki. Üks on ka anda sügavamatesse hooneosadesse valgust, aga teine eesmärk on tulekahju korral suits eemaldada, mis tuleb tuleohutusnõuetest. Ja nüüd on meil ka siis plaanis, et neid suitsu eemaldusluuke saab ka soojade ilmade puhul lihtsalt avada, et tekiks hoones loomulik õhuliikumine ja loomulik passiivne jahutus. Aitäh! On veel kaks küsimust sarnasel teemal, et kuidas on lahendatud väliriiete hoid? Kas üleriided on planeeritud ette samasse kohtu, kuhu jalanõud või kuidagi teistmoodi? Äkki vaatame Liisa ettekand ära, siis see tuleb sealt välja. Aha, no suurepärane. Ma ühe korra veel küsiks ventilatsiooni kohta siis, et kui palju ventilatsiooni käigus välisõhku nagu tuleb ja kui palju läheb läbi filtrite? Mõtlete nüüd, kui palju tuleb kantmeetrites või kuupmeetrites või mis mõttes? Protsentides selles suhtes, et praegu on nendes kaubanduskeskustes ka palju räägitud sellest, et väga sageli on õhuvahetusele jahutamisel ventilatsiooni käigus tuleb paljudes keskustes 5% välisõhku ja ülemiste nagu ise ütles, et nemad suurendasid nagu protsentuaalselt väliõhu juurde voolu, millega küll küttekulud tõusevad, aga see võimaldab siiski tegelikult puhtemat õhku kui lihtsalt jahutamist ja läbi filtrite laskmist. Et palju meil protsentuaalselt tuleb nagu värsket õhku selle ventilatsiooni käigus? Ma ei tea, mis seal ülemiste keskuses selle õhuga tehakse, aga selles mõttes, et 100% tuleb see õhk õuest. Ainukene asi, mis selle õhuga tehakse, et jah, ta käib läbi filtri, aga see on tavaline tolmufilter, mis võtab ära lihtsalt tolmu, õie tolmu võimaliku sellise õhus lendeva. Ja ta on 100% väljastuv õhk, mis lihtsalt soojendatakse üles hoonest välja viidud õhust eemaldatud soojusega. Ta lihtsalt käib läbi soojusvaheti, aga see õhk on endiselt värske õhk, ma ei juhtu mitte midagi seal sellist, Ma oskan siin ka laiemat tausta anda, et vanasti ehitati hooneid niimoodi kulude kokkuhoiu lähtudes, et see sama õhk, mis nagu tuli, mida võeti välja, pandi osalise sisse tagasi. Kaubanduskeskuses näiteks on enamasti sellised. Ja nüüd COVID-iga seoses keelatis ära täiesti lõplikult ja sellist asja ei tohi olla, et kõik õhk peab olema väljas sisse võetud ja uuesti välja tagasi pandud ja võib ainult seda soojust vahetada kaudsel veel. Aga enamus, või sisult kõik uued koolimajad, üks kõik, kes neid teeb Eestis, on sellised, kus seda tagasi õhu võtmise asja ei ole. Aitäh! Nii, aga näeme palun Liisa juurde. Ma nii vahepeal loen need küsimusi ja õigel hetkel hakkan neid siis andma. Liisa, palun! Tervist. Ma siin natukene siis täiendan, mida arhitektid juba suurepäraselt kõike suutsid esitleda oma ilusa videoga ja plaanidega. Ja võib-olla räägin siis mõnest ruumist natuke funksioonipõhiselt detailsemalt. Et üldiselt, noh, nii nagu minule ka on ette antud, et see hoone on lõuend, et olen mina üritanud ka oma seda sisearhitektuuri siia mahutada täpselt sellises võtmes, et minust jääks maha ka ruum, mis võimaldaks luua siin erinevaid senaariumeid, erinevaid üritusi, iganes nende maja elanikel pähe tuleb, et mitte kuskil midagi väga selgelt lukku ja kinni lüüa. Ja et kui ma materjale oleme siin valinud, siis oleme mõelnud ka, et see materjali keel oleks selline askeetlik, lihtne, väheste värvidega, kuid väärikas. Et kui nüüd seda sama aatomi siin vaadata.
et teatriumi puhul ka, et mis võib-olla minu jaoks oli oluline, et see sama puit, mis ka vilksab siin juba arhitektuuris talade, postide näol, et see oleks siin samamoodi ka põrandamaterjalina sees, et see põrand oleks juba väärikas, mõnus ja tekiks selline soe nii-öelda taust siis sellele sündmusruumile, mida see aatrium on. Et siia on peoga visatud põranda karpe pistikutega ja siin saab korraldada väga erinevaid üritusi ja luua mööbliga väga erinevaid senaariumeid. Et eks me siin nüüd vaikselt selles järgmises staadiumis üritame seda sisustust täpsustada, kuid päris lukku me ei plaanigi seda ilmselt lüüa. Et noh, kas siin on mingid kõrgeid laudu või nagu videos nähtud tugitoole, et eks see selgubki siin elukäigus. Et mis on väga oluline osa on siin see, et valgustus on lahendatud siinil projektoritega, on suunatav ja on soe valgus. Et aatriumis on ta siukene, kui kellekile kelvinid midagi ütlevad 2700 kelvinit, mis on selline hõõglambi temperatuur. Ja miks ta on oluline siin üks on see, et oleks selline lihtsalt soe ruumi tunne, teiselt poolt lihtsalt see, et seinte peale tekivad ajajooksul ka hoones freskood, mis lisab siia selle värvi, selle kihistuse, selle räägib seda ruumi lugu võib-olla palju rohkem siia juurde ja kõike seda ilu ja sära suudab siin välja tuua just see soe valgus paremini kui see tavapärane kontori 3000 kelvinit või natuke külmem temperatuur. Et noh, siin ongi lihtsalt näidatud, et mis siin võimalik on teha, et näiteks ka filmi õhtud korraldada, et luua mööblik erinevaid senaariumeid ja ongi väga äge ruum ja täiesti teistmoodi olemine. Aatrium üks osa on raamatukogu. Osatulid on küll sisse ehitatud, osad on nüüd lahtised riiulid ja samamoodi nagu siis selle aatriumi puiduspõrandaga üritame ka siin väärikust tuua juurde just riiuli materjali osas, mis võiks olla vineer. Et ühtpidi mitte meeletult kallis lahendus, pigem lihtne lahendus, aga materjaline on ta vägagi väärikas ja annab selle soojust siia ruumi juurde. Raamatukogu juures on oluline, ongi just mainida sama, mida Sten ka mainis juba, et ta jääb käigu teele ja on planeeritudki sellisena just seetõttu, et siit on mõnus läbi minna ja vaadata, mis uudiskirjandust on, et ta ei ole selline koht, mis oleks ära peidetud, et ongi väga avatud. Et ta viitab astmestikuga, kus peal saab raamatuid lugeda ja siin on üritatud leida ka piiretases kohti, kuhu raamatuid panna, et ka piire ei ole lihtsalt siis allakukkumiseks, piiramiseks, vaid et see on ka raamatute paigutamise koht. Nüüd kui nendest koridoridest rääkida ruumis, et siis ma hüppan siin nüüd jälle sinna väiksemate laste klasside koridori. Ja et millega siin seda sooja ja hubasust luua, et siis me arutasime siin oma vahel, me alguses mõtlesime, et siia peaks midagi turnimist ja nüüdest kas köisi või mingisugust muud turnimisatraksiooni panema, siis viimase ajal me oleme arutlenud, et tegelikuses, et võib-olla me mõtleme jälle väga nagu kindlalt mingis esemes ja võib-olla lapsed seda üldse ei vajagi. Et tegelikult, mis siin väikestele lastele tundus, et võiks just äge olla, on see, et meil on, mida on arhitektid juba siin ette loonud, et koridorid on küllaltki laiad, et ta tundub pikas perspektiivis, et ta on nagu kitsas, aga tegelikult on koridori laius 3 meetrit ja siit lisaks on siin veel sopistusi, kus see koridori ala laieneb. Et siin on just vahva koht, kus koridori ühte otsa panna projektor ja siin saaks väga vahvalt teha tegelikult
diskotantsu või mis iganes muu tantsu vahetunde. Ja teine niisugune asi, mis siin võiks tegelikult nendele väikestele lastele teha, et võiks olla üks väga lihtne asi, et on üks suur seina pind, magnetpind, mis on ühtlasi võib-olla küll lastetööde eksponeerimiseks, aga kuhu peale võiks lihtsalt magnetitega mida iganes panna, et kas mingid toominamängud, kabe, mis algklassides on juba väga popp tegelikult ja näiteks kas või lihtsalt mingisugune abstraktsetes kujundites saab ise kokku laduda mida iganes mänge ja asju või siis tõesti tähemänge, tähekombinatsioone, et mida iganes, et luua lihtsalt üks selline, noh jällegi lõuen, aga just selline magnetpind, mis tegelikult võimaldab väga mänguliselt lahendada siin erinevaid asju koridoris, et mitte seda liiga kokku või noh, lukku lüüa, mis siin teha saab. Aga see jooksuruum on siin tõesti suur olemas. Mis on koridoride puhul veel oluline, mis mulle enne mainimata, on see, et mis on väga tavapäratu koolis, on vaipkate, et meil on koridorides vaipkate, et ühelt poolt on ta nagu helisummutamise eesmärgil, et seda sammu müra võimalikult vähe kanduks edasi, aga teisalt on ta ka just see sama selline pehmuse ja hubasuse küsimus, et teil on väga koduse ja hubase olemisega kool, et see tunne oleks natuke juba seal uues majas ka siis. Nüüd kui suuremate laste koridori vaadata, siis nendel on lahendatud ka lokkerite sein. Lokkerid on küll taaskasutatud vanad lokker, kuid need saab uuesti uuel elul aidata värvida valgeks. Ja et kuidas seda nüüd natukene efektsemaks ja elavamaks sättida siis nende lokkeri mahtude vahele, me mõtlesime sellised vineerist mahud, et mõne sees saab istuda, sõbrannaga itsitada ja mõndade kitsamate ühikute sees on välja valgustatud riiulid, kus saaks eksponeerida siis neid kihvte, keraamika ja puidutöö ülesandeid, mis te seal algeldrikoruse klassides meisterdate, et see koht oleks kohe olemas. Nagu eelmine kord ma rääkisin ka, et me oleme ühe värvisi ja maija sisse toonud, et see on sinine, et see on küll selline mahe sinine, aga et üks koht, kus seda totaalselt on näha, on WC-boksid, kus kõik seinad ja põrand ja on selle sinise värviga kaetud sellise hüdroisolatsiooni pakkuva materjaliga. Et WC-d on küll lihtsad, aga et siin on ka tegelikult näha, et kool ei ühtegi ruutmeetrit ei raiska, et ka WC-poti loputuskasti peal on tekitatud siis varude kapp WC-paperitele, seepidele, millel iganes, et kõik ruum on ära kasutatud. Ja kui nüüd klassidest rääkida, et klassid on isenesest ka hästi lihtsad, heletates toonides, kasaratud põrand on väga hele. Et siin on ka üks probleem, mida me selle heletate toonidega lahendame, on just see sama valgus. Et me siiski oleme männi metsas ja meil on kõrged puud ja me peame arvestama sellega, et valgus tuleb natuke vähem võib-olla klassiruumides isegi suurte akende puhul, kui tuleks seda kuskil põllu peasel majal. Ja see tõttu me oleme just neid heledaid toone hoidnud, seda helgust hoidnud, et maksimum võtta. Et küll väga paljus ja suures osas võtab kool kaasa oma olemasoleva mööbli, et kindlasti väga suures osas õpilaste lauad. Aga üks suur unistus nüüd on, et äkki õpetajad saavad ikkagi uued lauad endale klassides, mis oleks elektriliselt
liikuvad, et seda me siin oleme arutanud, et see annaks tegelikult meeletult palju paindlikust juurde õpetaja töökohale, et ta saab seda sama töölauda kasutada ka siis ka siis sellise loengupuldina. Ja väga paljudes klassides on ka klaver, mis on oma koha leidnud, et need me üritame ikkagi ära sättida, mõndadesse klassidesse nad ei mahu, aga kuhu mahub, siis see koht on leitud. Et muusika keskne kool ja seda on siin ka akustikas väga palju järgitud, et kui muusikat ja klaverit mängitakse, siis ta kõrvalklassi ei segaks. Nüüd seda klassiruumis on nüüd üks element, mida me siis oleme natukene rohkem läbi töötanud ja töötame veel läbi, on ukse seinas olevad riiulid ja millega kaasas käib siis selline ülearijate ühik. Et see on nüüd see vastus, et kus me ülariideid hoiame, et tegelikult need ülariided tulevad täpselt samamoodi klassiruumi kaasa nagu nad ka praegu teil koolis on, et me seda traditsioon ei hakka murdma, te olete sellega harjunud ja siin nad on igal pool nagu klassides siis selles samas koduklassis õpilastel kaasas. Et igas klassis on ka valamuühik, et kes siin tahab suuremat klassid teed keeta, siin saab kunstitundide järel oma neid topse ja pintsleid loputada, et see võimalus kõik on. Ja kõik, mida me siis materjalis ja juurde oleme toonud, on siis selline vineerpindade, puitpindade mäng, et see soojus sinna klassiga kohe sisse tuua. Nüüd söökla vahesinad, et ma korra räägin seda ideed, mida te juba seal selles ilusas videos nägite, et me arutasime, et tegelikult on ju tegemist söögisaalide puhul sellise suhteliselt väikeste ühikutega ja me üritame teda lahendada nagu suured mööblitükid. Et just see, et see pink, kus õpilased istuvad ja saavad süüa, et see on just kui selle vaheseinaga kokku ehitatud, et see vahesein ja pink, et see kõik on üks komplekt. Ja kui me nüüd väljaspoolt vaatame, kus siis, kui aatrumist siseneda sööklasse, tekiks ka üks sein, kuhu saaks kas maitse taimi panna või kui teil on mis iganes olemas olevaid taimi, siis me oleme sätinud sellised riiulipinnad, kuhu need põtikesi koguda. Ja eesmärk polegi võib-olla sellist seina lõpuni nagu ideaalselt ühtemoodi pottidega kujundada, nagu ta siin on, et ta võib ka olla eklektiline ja kujuneda teil aja jooksul. Ja üks koht nüüd sööklas oleme me mõelnud ka, et võiks olla rippvalgustid, mis on just tuua selle söögilaua fookusesse, annavad soojema üldmulje, sest teie kooli puhul on see söömine selline eriline sündmus ja kuigi siin kitsastes oludes on ta selline eriline vennalik ja sõbralik sündmus siin, et seda söögi korda siis ka ja, kuidagi teissugust ruumi tunnet siin luua. Siin on nüüd sellised küll esialgsed ideed pildid, aga nüüd selle sama köögi või noh, ütleme siis söögiala ja köögi kõrval on kohaleidnud õppekööd, mis on ka lahendatud ühe suure pikka saarena. Ja just täpselt samamoodi, et kõik saavad üksteisele rõõmsalt otsa vaadata, kui nad siin koos kokkavad, mitte ei vahi vastu seina või üksteisele ei olda nagu seljaga. Et see eesmärk on siin olnud. Nüüd lasteaial on ka selline trikk tehtud, et lasteaiaruumi siis luua rohkem mänguala on toodud sisse siis selline platvorm, kus siis all on magamiskohad ja üleval on siis selline mänguala, kus on väikestel lastel mõnus vaiksemat mängu teha, et siin on üks lõige sellest ruumist, et kuidas all on siis niisugused narikohad oma koha leidnud ja siit trepist üles minnes, siis tekib selline
mänguala, et see on küll piiratud kõik turvavõrguga, siit alla ei saa kuidagi moodi kukkuda, aga siin saavad olla legomängud, võib-olla mõned lasteraamatud. Ja just üks, et me ise arvasime, et äkki üksed vaiksemad mängud, et ka näiteks laps, kes ei taha magada, siis ta saab mõnusasti suunduda ülemisele korrusele seal vaikselt see teiste laste une ajal oma keskis toimetada. Lastel on ka selline köök, ma korral lähen tagasi, siin see idee tuleb võib-olla natuke välja, et köök on kahes kõrguses, et on ka selline tööpinna kõrgus, kus lapsed saavad meisterdada ja kokata. Et see oli nüüd koolipoolne soov ja minu mõelest ääretult sümpaatne ja tore leid. Nüüd kirikust on selline askeetlik pilt, aga see natukene ilmestabki seda, kuidas kirik siit sisearhitekti käelt lahkub, et ongi selline askeetlik valgete lubikrohvitud seintega kõrgemal ja sinna peale siis ajapikku tekivad freskod ja saab see, noh, mis siin võiks arvata vast 10 aasta jooksul sellise üldilme või selle lõpliku ilme, et milline ta hakkab välja nägema. Et millega meie oleme siin tegelenud, on see valgustus, et üldiselt on kogu kiriku valgustus selline peegeldunud, natuke ambientne ja võib-olla ka teatud juhul natuke hämar ja ka, et ta just looks sellist natuke müstiilist ruumi, et anda see fookus just nendele tekivatele freskodele. Ja kiriku põrandat katab vaikate. Ja nüüd täiesti teisest ooperist on koolivõimla, et siin on koolivõimlas, me siin arutasime ja mõtlesime, et üks koht võiks olla kui mustal aega ja tundus, et selleks puhaks võiks saada võimla, et ta ongi natukene teine, et annab teise ruumi tunda jällegi, et ta on ühtpidi on ta sportlik ruum, aga siin on ka veel üks mõte, et kuna siin toimub väga palju erinevaid sündmusi, noh, kas aktuseid, teatretendusi, tantsuetendusi, et on võimalik luua ka mingisugust teist ruumi, et kui aatrium on selline hele ja valge, et siis võimlas on selline natuke blackboxilik miljöö. Et samas ta ei ole täiesti tume, sest põrand on, spordipõrand on punt, ja põrandaid katab kuni 3,5 meetri kõrguseni ribisein. Et osaliselt on ka ribisena taha lahendatud akustilist materjali, mis annab seda akustikat juurde, et see väga ei kajaks ruum. Ja et tegelikult on eks ju see võimla, eks juba siis ka etenduste ja aktuste läbiviimise koht, et seal on tribüün, et see tõttu tundus, et see tume miljöö võiks siin anda juurde ühe natuke erilise ruumi jälle koolis. Aga siin ongi minu poolt praegu kõik, et aitäh! Ja aitäh, Liisa! Põnev on vaadata, kuidas see lõuen järjest nagu juba täitub, eks, et isegi ju mõtte, et ülesse viskamine on suur samm edasi. Et siin vahepeal on olnud hea küsimusi ja pikki vestlusi, et kaks on sellised tehnilisemat laadi temaatikad olnud, et see ventilatsiooni arutelu, siin chatis oli, kes te vahepeal jälgisite, aga kui ei jälginud, siis ma võtaks seda nii kokku, et arhitektid on ja kõik need töörühma inimesed, kes siin kaasas on olnud, kuidas mul on ütlemata jäänud, et meil on algusest peale olnud väga, me oleme õigupoolest teinud, päris alguses tegime valikud, me tahaksime seda maja ehitada koos Merkoga.
ja ütlesime Merkole, et meil on selline mõte ja teeme seda kuidagi avatud raamatupidamise põhimõttel ja me oleme sinna poole liikumas. Meil ei ole veel midagi alla kirjutatud, aga meie meeled on juba harmoonis, ma ütleksin. Ja siis näiteks Merko üks kõvemaid projektijuhte Meelis Mõis ja Meelis ma nägin, on meil täna siin ka. On kogu aeg panus. Ära liialda. Meelis, jah. Et Meelis on kogu aeg panustanud. Merkust on teised inimesed panustanud Meelise kaudu. Ja nii edasi ja nii edasi. Et siin on väga palju inimesi, kes on palju ehitanud või tunnevad erinevaid süsteeme ja on üritanud parimal moel arhitektidele nõuandad, kuidas asju lahendada. Aga ma võtaks nii kokku, et mida mina näen, et selles et nendes tehnosüsteemide asjades on püütud tekitada nagu paindlikust. Et sa pead aknaga raama lahti ikkagi teha. Ükskõik, mis on, ükskõik, mis reegel või olukord, aga aken võiks lahti käia. Ja tõesti see need niiskuse teemad ja nende valguste ja päikese käes üles soojenemisega sama viisi. Et katsuks alguses maksimaalselt nii teha, et oleks hoone nii paigutatud ja need varikatused nii sätitud, et ja need puud asuksid seal, kus nad asuvad, et juba loomuldasa seda probleemi ei tekiks. Et ei oleks tarvis liiga palju panna ruloosid ja kardinaid. Kus on tarvis aru saadavalt, tuleb panna nii, et see vaim on seal olnud, aga kogu aeg kõik ideed on teretunud. Et seal on väga palju tehnoloogilisi nagu nippe, kuidas ühte või teist lahendada. Kui te nägite neid samu ürdipotikesi, et need tahavad oma valgust saada, et kuskil on meil vaja spetsialisti, kes seda valdkonda väga hästi tunneb ja ütleks, et kuulge, nii võiks teha, need võiks olla need lahendused, need maksavad vähe. Aga siin on veel jõuame, et kuidas panustada sponsoruse korras ja energia korras. Küsige ikka küsimusi ja ma neid siis üritan vahendada. Siin oli üks küsimus, oli ka, kas mingit ruumi saab pimedaks teha ja Liisa tegelikult sellel juba andis vastuse ja Sten ka kirjutas, et ruloodega tegelikult on võimalik seda ka teistes ruumides saavutada. Aga üks ruum on tõesti ette nähtud ka selleks, et saaks temast nagu black boxi laadset ruumi teha. Siis üks küsimus oli, mida ma suunaks arhitektidele edasi, et rattaparkla ja selle katus, et kas rattaparkla on ka kaetud. Rattaparkla katus läheb täna ehitusaluse pinna sisse arvesse ja täna see koolimaja kontekstis on meil ehitusalule pind millimeetri pealt täis ja et me ei saa sinna mitte ühtegi uut katust. Küll aga me saame võib-olla seda teha tulevikus, kui maja on valmis, maja on vastuvõtja, et me tühistame detailplaneeringuid, siis taotame mingid uusi asju. Et kaugemas tulevikus saab seda kaaluda, aga hetkel ei ole see võimalik teha detailplaneeringuid. Just, aga me oleme kõik seda meelt, et kunagi sinna katus tuleb. Ja üldjoontes muidugi. Ja absoluutselt. Nii, äge. Aga siis liigume vast nii edasi, et küsige aga küsimusi, kui teil need on. Ja Antti räägib siis protsessist ajakavast. Ja tere kõigile. Olen siin Siili koolimajas teetris. Ühesõnaga ajakava umbes täpselt aasta tagasi me alustasime arhitektuurivõistlusega. See sai läbi mai lõpus, juuni alguses. Seejärel taotlesime projekteerimistingimused ja nüüdseks me oleme jõudnud nii kaugele. Seal vahepeal oli projekteerimine, väga palju tööd ja suhtlemist linnavalitsusega. Eeskät Steni poolt muidugi, aga kõigi projekteerijate poolt kokkuvõttes tohutult palju suhtlust. Detsembri kuus vist umbes saime projekti EHR-i üles detsembri alguse poole. Ja nüüd ta on põrkkond seal EHR-i ja meie projekteerijate vahel kui nii tänase päevani. Ja hetkel on siuke huvitav situatsioon, et me väga lootsime, et me saame siin üritusel ütelda, et jes, meil on ehitusluba käes,
aga siiski veel ei saa seal ühe kõige viimase ametniku allkiri on veel puudu, mis peaks saabuma ühesõnaga iga hetk, ehk siis lähimatel päevadel kindlasti, mille järel me saame ütelda, et me oleme 100% valmis ehitamiseks. Aga kogu selle aasta jooksul me ei ole tegelenud mitte ainult lihtsalt hoone projekteerimisega, vaid näiteks kõik kommunikatsioonid, välja arvatud kaos, on juba krundine kohale veetud, et nad pole nii-öelda veel meile kui tellijale veel päris üle antud, aga reaalselt torud ja juhtmed, elektrijuhtmed on kohal toodud meie krundini välja. Ja teine suur asi, mis reaalselt meie enda krundil hakkas pihta, on ikkagi lammutustööd, et meil oleme ära lammutanud juba hooned, mis seal olid olemas. Et sellest on ka YouTube'is videod näha, et kui keegi on märganud, et ma näitan korra oma ekraani ka, et milles see algas, et siin on näha meie ühe tubli lapsevanema abi, et algas see selleks, et me panime Hans Lõugasega, panime üles kaamera, täpselt vahetult enne me saame tänada ka rajakaamerad.com, et see on nende sponsoreeritud üritus, nende sponsoreeritud seadmed ja Hans on siin puu otsas täpselt vahetult üks päev enne seda, kui masinad sõitsid platsile. Ja siin ongi näha, et 16.02 jõudsid masinad kohale, 16. veebruar. Ja siis hakkas lammutustöö pihta, et meie kooli YouTube'i lehel on tegelikult need videod kõik olemas, kuidas on näha, kuidas toimus see lammutamine. Et huvitava oli ka see, et me jäime täpselt lammutamise hetkel, kui oli väljas miinus 20 kraadi ja siis kopamees töötas poole ööni, et saada ennem see asfalt kätte, kuni see ära külmub seal. Et siin ta töötab. Kõigepealt pidi lume ära tõstma platsi pealt ja siis hakkas asfalti maasest võtma. Siin on näha. Ja siin on nüüd asfalt on käes, järgmine objekt, millega oli vaja tegelema hakata, oli koha peal asuv suur nõukude ajal ehitatud sõjalisel otstarben hoone. Et päris täpselt ei teagi, milleks ta seal oli ehitatud, mingi jahutus. Tegelikult kogu see Kivimäe krunt on ju nii-öelda militaar krunt ja seal metsas võib leida ime asju. Aga meie saime ühesõnaga päranduseks sellise hoone, mis alguses tundus, lammutajad ütlesid ka, et oh, et see on mingi väike hoone, aga tuli välja, et tal on 1,5-meetrised paekiviseinad ja kasutatud on ehitamisel puhas tsementi, ehk siis kõik hoone lammutamisel pidi kogu aeg nad oma kõige võimsamad tehnikat kasutama, et sellest jagu saada. Sellised suured tükid olid seal. Siin on näha, kuidas nad töötasid. Ja nüüd me oleme sisuliselt valmis järgmiseks etapiks, et ehitusega alustamiseks on veel, üks asi veel on, mis ootab ka selle sama ehitusloa taga, et selle sama lammutamise me saime ka tehtud, poole nisti maksab KredEx selle kinni, et õnneks me saime sellise toetuse, et praegu riik pakub sellist toetust. Ja siin on lõpus põhilised lammutajad, kes käisid ka koha peal vaatamas asja isaga üle ja käivad tulevast koolimaja vaatama, ühesõnaga minu poisid. Nii, aga lõpetan ära praegu.
selle jagamisega. Ühesõnaga, see protsessi on võimalik kooli YouTube'ist näha timelapsed videona, mille me Hans Lõugase ka panime üles, et soovitan vaadata, kuidas koppad teevad väga-väga kiiresti seal tööd. Nii, protsessis on nüüd järgmine asi, mis füüsiliselt on vaja teha, on puude raiumine hoonealalt ja ära viimine. Ja samal ajal meil juba eelmise aasta teisel poolel selle sama meie Meelis abiga me saime ühelt ehitusettevõttelt orienteeruva hinnasihi, et kui kalliks meil see kool läheb, et meil on pidevalt olnud laua taga telli, ehk siis mina ehitaja konsultant, ehk siis Meelis ja arhitektid ja nendega koostöös me oleme pidevalt jälginud, et me ei ajaks kogemata koolihoonet, ühesõnaga oleksime võimalikult valitseme võimalikult õiged materjalid, et mitte kulutada liigset raha, nii et arhitektuurselt oleks asi optimaalne, ehitamise pooleks oleks optimaalne ja tellija kooli vaatelinklist oleksid kõik asjad ikkagi koolimajas olemas, mida tellija soovib. Ja see koostöö on kestnud terve selle aja. Ja nüüd me oleme tegelikult ehitajaga nii kaugel, et me peame läbirääkimise lepingu osas ja üritame lähimal ajal lepingu sõlmida. Et mina tegelen siin rida reaalt ajan ühesõnaga seda ehitushinna pakkumises ajan ridu taga ja pean nõu ehitusettevõtte eelarvestajaga. Ja uurin välja, et kas me saame ridadest samamoodi aru, et leida sealt ühesõnaga mingisuguseid vahet pole kumba pidi vigu, kas ühte või teist pidi vigu või leida kohti, kust saada koolijoonet odavamaks või siis samal ajal minul on see väga suureks infoks selle kohta, et leida ka kooli poolt nii-öelda töötegijaid, et vajadusel võtta mõningane koormus võib-olla ehitusfirmalt enda peale või leida abilisi väljaspoolt kooli ja muid teid kasutades ühesõnaga. Mis ei tähendaks muidugi seda, et ilmselt 95% töödestab ikkagi ehitusfirma ise ja tuleb sealt kaudu, aga me üritame leida parimaid viise. Nii, ja perspektiiv on selline, et juhul kui me nüüd ehituslepingu sõlmime, siis et hakkame tööle ja jõuame perspektiivis 12 kuud koolimaja saame ühesõnaga koolimaja valmis, et selline on minu jutt. Mul hakkab see asi juba pöördlema, nii et ma pean andma vist sõna üle. Kellegil on küsimusi, aga küsimused tulevad lõpus. Aitäh. Ja aitäh, Anti. Et tõepoolest, et meil on praegu ehitusettevõttele välja pakutud, et ehitusluvast 12 kuud võiks olla maja valmis, kasutusloaga loodetavasti. Ja oleme jõudnud mõtlen, et see on see hea tahe ja püüeks, et panna sinna hästi karme niukesi sanktsioone ja asju, et seda stiili me püüaks tegem vältida. Ja kogu see Oleg kohe räägib nüüd rohkemast rahalisest sponsorusest, aga et kuidas me oleme sponsorust näinud, on see, et kellel on idee või pakkumine või kaupa või teenust, siis palun pakkuda ja see, kuidas me püüame selle kogu sellesse protsessi sulandada, on ikka kahe põhimõtte vahel õige optimumi leidmine, et ehitaja ehitab ja tema vastutab terviku eest. Meie ülesanne on välja pakkuda ideid ja võimalusi, aga et kui ehitaja mõne asja puhul leiab, et see kuidagi ei klapi kokku või see ei taga
see on lõppkvaliteedile ohtlik, et siis on aru saadavalt tal ikkagi vaba otsus, noh, öelda, et see ei sobi. Eks? Ja me oleme ehitajatele välja pakkunud põhimõtted, noh, et kui me kuskil midagi odavamaks saame, siis jagame seda võitu, et me oleme ühel pool lauda. Et nii tavast ei ehitata Eestis. Ja see on keeruline, see nõuab pingutust, sellepärast ei ehitata, aga noh, näiteks kui me mõtleme sellele ehitusloa saamise protsessile, siis noh, lööge see kokku ja see on kolm kuud ja natuke peale, kui me nüüd tõesti lähipäevadel saame. Et iga inimene, kes on ehitusega kokku puutunud, on suure ehitusega teab, et noh, ehitusloa saamiseks sa planeerid 8-12 kuud. Et koostöö on see, mis on meid aidanud. Nii, aga nüüd ole hea. Protsessi mõttes veel täpsustaks, et meil on, noh, et tegelikult neljas osapool linn on ka tegelikult väga hästi meiega koostööd teinud. Ja et just nimelt, et see sama Kivimäe tänav tuleb ka nii-öelda sama protsessi käigus ehitatakse välja, et linn on nagu väga meiega kaasas tegelikult. Minti, sa võid ära mainida, et linn on selle projekteerija hanke juba lõpetanud ja projekteerimine käib. On nii ainteeks, ma olen nii aru saanud. Jah, nii on. Võt, just koostööd tuleb ainult kiita, et inimesed on sama eelt. Oleg, sinu kord, et kell on küll juba saanud pool kaheksa läbi, aga meil on kokkulepp, et me jätkame nii kaua, kui on informatsiooni, mis on uus. Nii et Oleg. No, ma üritan olla võimalikult lühikene siin. Ma olen sukkane väga imelik tunne. Et ma ühelt poolt olen selle kooliga seotud algusest peale. Ma usun, et suhteliselt vähe on siin olnud asju, millest ma poleks teadlik. Ja samas on mul kogu aeg, nagu mul on jube raske uskuda, et see kõik, milles siin jut on käinud, see kõik juhtub meiega. Et noh, see kool on algus peale olnud sukkune täis imesid. Ma võin selle kohta nagu rääkida tunde kaupa. Et noh, kool saab nagu see aasta juba 9-aastaseks. Ma võin nagu tunde kaupa rääkida sellest, millist imest on see nagu juhtunud enda aasta jooksul. Ja see, millest me praegu räägime, see koolimaja, see on omaette selline ime. Et see, kuidas me nagu me just mingi umbes paari kuu pärast saame 9-aastaseks, täna on see kool, mis on üks Eesti suurimat kristlike koole. Meil juba täna õpib siin 350 last umbes ja see arv iga aastaga ühe lennuga kasvab mingi 40-50 lapse võrra ja ulatud mingi retke sinna 600 lapseni. See kool, mis juba ammutki pole pelgalt kool, või ta on pigem selline, ma ütleks, keskus, mis on hariduskeskus oma algkooliga, oma lasteaiaga, oma huvikooliga, mis korraldab konverentse. Ja see on keskus, mis on loodud teenima lapsi, teenima lapse vanemaid, teenima ühiskonda. Kool, mis on juba 5 aasta positiivse rahavooga, mis on omaette ime. Et miks ma seda rõhutan on nagu see, et tänu sellele, et koolil on positiivne rahavoog, ta on nii-öelda laenu kõlblik, panga vaatnurkast vaadatuna. Et meil on küll koolis, on ilmselgelt, meil on lausa põhikirjas mustvalgelt kirjas, et kui koolil tekib positiivne rahavoog, siis see kogu see raha reinvesteeritakse tagasi lastesse. Aga kool on nii-öelda laenu kõlblik praegu. Et, ja see lugu, kuidas me 2 aastat tagasi, veebruaris 2019 õnnestus osta selle maatüki, mida Anti teile näitas, kus praegu juba lammutustööd hakkasid pihta. See on väike selline ime. See, et me jõudsime nagu nii kaugele, et meil on nii tore projekt olemas, see, et meil nagu kuskil lähipäevadel peaks saabuma juba ehitusluba, see, et me lammutame käib, see kõik on tegelikult nagu selline ime ilmselgelt.
et meil on kokku vaja selleks, et seda koolimaja ehitada koos gümnaasiumiga. Meil on kokku vaja 6,6 miljonit raha, millest koolil on olemas suurusjärk 5,5 miljonit oma vahenditest ja võimalikust laenust. Meil on mitme pangaga olnud jutuajamised, läbirääkimised. Meil on indikatiivsed pakkumised olemas mitmel pangalt. Ja meil on praegu suurusjärk 5,5 miljonit olemas. Meil on veel 1,1 miljonit puudu praegu selle koolimaa ehitamiseks koos gümnaasiumi hoonega. Et meil on täna päris õige mitu rauda tules koolis. Me suhtleme näiteks väliseestlastega intensiivselt, me suhtleme potentsiaalsete suurannetajatega siin Eestis. Me kirjutame igasuguseid taotlusi ja avaldusi erinevate, ma ei tea, eurorahadele, KredExi näide, millest just nagu tõi Anti näide selle lammutusega, et meil on tegelikult päris mitu rauda tules. Aga siiski meil on teie abi ka vaja. Ja see abi võib olla annetuste nii-öelda näol, aga ei pruugi olla ainult annetuste näol. Et kogu see kool on tegelikult kodanik algatuslik kool. Kõik inimesed, kellega te, ma ei tea, Aavu üks näide siin, nad on kõik teinud täiesti vabatahtlikult omast vabast ajast. Vabast tahtest. Tööde panustanud päris palju. Meelis on üks hea näide siin ka samamoodi. Ja me kõik nagu seda kool, see kool ongi nagu sellised sündinud siin. Et kui keegi teist nagu saab kuidagi moodi aidata, ma ei tea, ehitusmaterjalt oma hinnaga. Mingid teenused tasuta või oma hinnaga. Meil kindlasti tekib vajadus, ma ei tea, talgud siin korrata mingil hetkel, et võimalusi, kuidas nagu aidata, on nagu väga palju. Et mis iganes mõtted teil nagu siin tekivad, ma väga paruks ja julgusteks teid, et leidke mind üles Aavot, Liivikad, Antid, keda iganes veel, et räägime sellest, paru, sest meil kõik on nagu teie abi vaja. Ma vist paneks praegu punkti siia. Aga. Aitäh. Väga, väga südamlik ka veeg. Väga vahva. Aitäh. Nii. Palun küsimusi. Et siin vahepeal käis liikus küsimusi ja ka vastuseid maja niisutussüsteemi osas, et aastaajaliselt on nii, et talvel on läheb õhk kuivaks ja ei ole hea. Ja oli küsimus, et kas ventilatsioonisüsteemiga seda võiks liita, et on ka see niisutusfunktsioon olemas ja Sten ütles, et see kaalutusotsus oli, et pigem teha eraldi süsteem. Kui on üks süsteem, siis tekivad seal omad riskid, et hallitused ja kõike muud. Ja sellised otsused on vaja töökäigus kogu aeg teha. Et saab ühtemoodi ja saab teistmoodi ja suured asjad on võib-olla ära otsustatud, aga palju suurem veel ees. Nii, on küsimuse või keegi esinenutest tahab midagi lisada, mis jäi tal ütlemata? Võib-olla Sten, sa näitad korraks seda, et siin lõpuks tuli jutuks, et olegi ütles koos gümnaasiumiga. See, mida me praegu ehitame, mida me praegu vaatasime, on põhikoolimaja. Et sa Sten järsku näitad, et kui gümnaasiumi luba tuleb ja sinna jõuame, et kuhu see gümnaasiumi osa asetub selle maja suhtes. Sten kadus ära. Või Maarja, järsku sina siis, kui Stenni vale.
Ja ma saan seda teha, aga ma vaatan, et ma saaks nüüd selle esitluse. Tein ilmus muidu tagasi ka. Aha. Nii. Kas näit? Mis küsimus oli? Näita palun, kuhu see gümnaasiumi osa tuleb. Et, aha. See jäi, me ei meil puudutamata. Ja üks sekund ma kohe võtan jagan ekraani. On näha pilt või? Hetkel on valge leht, aga enne oli näha neid. Ja nüüd on näha seda. Ja see gümnaasiumi osa peaks nüüd tulema võt sellesse auku siia. Et siin on meil siis ette nähtud ka see sidusus selle olemasoleva projektiga, et siis gümnaasium on ka samamoodi tulevad pea sisse ja just sisse ja siis liiguvad gümnaasiumi osas ja gümnaasiumi osas liiguvad siit selle eeskoja kaudu aatriumisse ja kasutavad sama kohvi ja sööklat ja osaliselt samu ruume. Et gümnaasiumi osas ilmselt valdavalt tulevad ainult klassiruumid ilma sööklata ja ilma klassileta. Aga seda läht üles olet meil täna täpselt ei ole, mis siia täpselt tuleb. Aga põhimõtteliselt sinna me tõrst ära maha. Ja suur tänu, et eestiks selleks, et need reeglid, mida me peame arvestama, ja siis see protsess käib niimoodi, et me teeme põhikooli valmis ja võtame selle vastu ja siis me taotame detailplaneeringu tühistamist ja gümnaasiumi osa siis lisamist olemasolevale mahule juba asjakohaste teiste regulatsioonide põhja. Nii, kas on veel küsimusi, täiendusi? Siin chatis ei näe. Et võib-olla siis asugem kokkuvõtte juurde, et võrreldes selle eelmise korraga, osad inimesed olid siis ka kohal, on detaile ja asju kõvasti juurde tulnud. Ja praegu oleme tõesti kohas, kus siht on, et noh, lihtsalt öelda, et täna 12 kuu pärast võime seal kokku saada soojas ruumis ja eks need teemased ja kihte, mida me näeme, tuleb küll ja veel, et noh, näiteks võrreldes eelmise korral on tekinud nendele piltidele kõik need suured ventilatsioonitorud, kus nad asuvad, nii paneme ära. Mööbel tuleb mingisugusel hetkel, et koolist võetakse seda kaasa, aga et noh, ma ütleks, et kõigile, kellel on kiht disainida tugevat ja taskukohast koolimööblit, et see on teie võimalus. Ja nii edasi ja nii edasi, aednikele ja põllumeestele ja mesinikele ja kellele igavens on siin põhimõttel palju. Nii et ma teeksin niimoodi, et lõpusõna ütleb Liivik, minu vast aitäh. Aitäh, Aavo. Ja ega see lõpusõna ei saa olla muud kui tänu. Nii nagu meil siin iga koolipäev lõpeb tänuga ja ka iga esmaspäeva õhtune selline juhtkomitee, meil on selline tore organ, kus mingis mõttes nagu see koolimaja ehitus neid südame tukse impulsse saab, et nädalaks jälle nii-öelda see vereringe käivitada, et see on väga eriline selline organ, Miirus Sandoril tuli see mõte, et alguses meil oli ju väga palju sellist lapsevanemate kogukonna töö selliseid rühmakesi ja selliseid
väga sellised ambivalentseid kooslusi, et me kunagi ei teadnud, kes tuleb ja nii edasi. Ja siis tekis mõte, et kõik need protsessid oleksid kiiremad, et peaks olema üks organ, kus on kooli sihtasutuse nõukogu liige, juhatuse liige ja siis sellised kandvad jõud. Ja seal on siis Anti ja Immanuel, Aavo, Sandor, Oleg. Et iga kord ka pärast neid on niisugune ime ja tänu tunne. Et väga suure kummardusega. Tänu kummardusega kõigi inimeste eest, kes on meie kooliga kuidagi seotud, kes on oma südamed tegelikult siia kinkinud. Et ma väga loodan, et see kõik kuidagi tuleb teile tagasi kirikutes on ju selline tava, et nii kaua kui seal kestavad Jumala teenistused, ehk siis viimse päeva laupäevani, seal igal teenistusel meenutatakse kiriku ehitajat hingi. Et selles mõttes ma loodan, et kõik saavad sellise nagu igavese mälestuse ja meenutamise tasuks. Et see kirik ju ka nagu väga palju seal maja juures on tekkinud pealt näha kuidagi nagu juhuslikult. Et lihtsalt kui me kunagi seda nagu Oleg ütles ime teekonda alustasime, siis me andsime sellise tõotuse, mis on meil isegi sihtasutuse nõukogu protokollitud, et kui kooli nime pühak apostel Johannes aitab meil ehitada kooli, et siis me ehitame talle kiriku. Ja ma mainisin seda ühel vestlusel meie kirikupea metropoliit Jevgeeniga ja ta ütles väga nii sundimatult, sest ma ise mõtlesin, et seda tõotust hakkavad kunagi ikkagi tegelikult ju täitma tulevased põlved, sellepärast, et inimesed, kes ehitavad pühakodasid, need on ikkagi teissugused inimesed kui meie, need on pühad inimesed. Ja siis tema ütles, et ei, et ehitage ühine, et on olemas selline, eks ole sakraalehituse liik nagu kodukirik. Et õigeusu traditsiooniga maades on ju kõikides sellistes haiglates ja sõjaväehoonetes koolidest rääkimata on olemas ühiskondlikus kasutuses, sellepärast, et kuidas teisiti sa saad tegeleda inimese elutähtsate funktsioonidega, kui seal ei ole palvekoda või pühakoda. Ja kui me olime nüüd mõned aastat tagasi oma esimese lennu õpilastega Suurbritannias keele ja kultuuri reisil, siis käisime seal Oxfordis, kus kõik ülikoolid sealsed on tekkinud ikkagi kirikute ümber. Et siin on see kolledž ja siin on see kolledž, aga seal keskel kõigil on kirik. Et ilma selle kirikuta ei oleks meil tegelikult mõtet seda kooli ehitada, sest selliseid tühje maju on ju siin Tallinnas küll. Et sellepärast jääb üksnes tänu kõige sügavamas mõttes. Ja võib-olla siis tänu ka ette neile, kes veel liituvad, et meid mahub siia ringi lõputult. Et see kooli üks niisugune väga tugev omadus on ühendav jõud. Miks? Sellepärast, et aluseks on selline printsiip nagu kogulikkus. See, et me oleme kõik, eks ole, omavahel seotud ja ühe isa nägu ja ütleme, see keskkond on universaalne. Et kunagi võib-olla kõige julgem uit mõte sai inspireeritud maestro Arvo Pärdi loomingust, kes on ju ütleme samalt allikalt loonud muusika, mis kõnetab inimesi kõikidel kontinentidel. Ja siis ma mõtlesin, et tegelikult saaks ju samalt allikalt
luua ka arengu või hariduskeskkonna, mis sobib kõigile neile tingimusi esitamata. Ja noh, kõige rangemad inimesed on meil seal kõige kitsamas siseringis, kes ütlesid, et kellel seda vaja on. Aga nüüd see hüpotees on osutunud tõeks, et on tõesti universaalne. Ahoi, Jakob! Väike koolipoiss Sandoris üles. Tere, Jakob! No võt, ühesõnaga ma ütlesin, et see on universaalne ja aitäh selle eest. Ja aitäh, Liivika. Ja siis ma kuulutan ürituse lõppenuks. Minge lükake lumi ära, saata hommikul kiiremini teele. Nautige õhtut. Lugege midagi head. Ja heade unenägudega ööd. Kõike paremat. Nägemist.